Hei sim kik ning maw, na lungsim uah lut ngiat dingin ah. Tua ahih manin keimah in ka hong gennop thu in na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthanna dingin na hih un. Na lungsim uah a thuk lut nai na. Ka ve sim leuleu ding maw. Tua ahih manin keimah in ka hong gennop thu in na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthanna dingin na hih un. Amen. Kum khat le lang dektak, kum nih hi, kum nih sung dektak i bulphuh hi na. Na telna uh cin hi, ken tua dana tel ing sia, hihte hih bangci ding hi a, preaching ka hi lo dingin ah, teaching dan ka cih mah banga maw, no zong hong dong thei, ken zong hong dawng thei maw. Inah tua i bulphuh lian ei hiam vele mate, sim phot, i vek a sim dih ni. Tua i vek a sim ni maw, hih khat, nih, thum. Tua ahih manin keimah in ka hong gennop thu in na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthanna dingin na hih un. Amen. Tua leh hong dawng vua leh, teaching ka cih mah bangin ah, mic na na ready aw le kuan, na telna dan uh hong gen vua. Makaite gensak masa ding ei a. Mic kipia pia uh ei amau zong. Mal khat mal nih a sawt lua hi lo maw, sermon ding hi lo. Check. Kei ngaihsutna le kei ka thangahna diakah tun i hihna khempeuh pen mihing khat i hih ciang pen being kinei mate. Inah i sepna tulaitakin ah, i kam sungah i muam zong i being khat mah, i dawn zong being khat mah, i ciangah i sepna i hihna khempeuh ah, Pasian i minthan ngiat nading. Tua pen, kei mun ah maw. Lungdam ei. Joseph zong maitai mahmah tai mah zong maw. Ha kidawkdawk. A dang khangno makaite zong i ngah vek a, na vek vua. Na tel dan uh. Tua hi kei leh i khantohna khat veivei a om sam hanga laih zel le hang i khantohna i lungsim ah hong lut deuh ding cih ngaihsutna tawh kong dot, kong khel nop, kong khel bawl nopna hi lo maw. I lungsim ah a lut ngeungau dinga i gen nop man hi. Thei, kei zong a thei pen hi tuan lo. Lai Siangtho pen a thei pen cih bang om lo. Ei khom tek a, a kithei maw. Cini lakuan gen nuam lai. A naupang lamte zong gen sin uan na tel dan uh. Na tel uh na leh. Lian Khai nang gen aw leh. Gen limlim sin aw. Gen aw. I hihna i sepna khat peuhpeuh ah mate. Ai thu mah banga Pasian a ding minthanna. I gen kul kei na i nek i dawn. Na sian piak pen a Lai Siangtho sim kik hi zaw ve tawm mate. Ta zong thupi veve, lungdam ei. Khut beng na tawh tawh fa ziazia ni le. Ya, a dangte ne a gen nuam i om na. A neu lam zaw deuh ten zong gen thei. Khat khawngin gen lai sin uh a neu lam zaw deuh ten na no i telna ciang khat. Kimlek maw? Kimlek. Kua? Ngaiboih maw? Hi a mai lam a ten. No mai lam a ten gensak ni le hi mai lam a ten. Siam a nuih zapian vaw hi tak gensak ni. Gen no le nang telna. A patna bel thei kim lel ni uh teh, hiang tua nekna dawnna kei lakna dan pen. Tun bang, sang khong a maw an nek ciang a, an nek ma khong a Pasian, I mean, thu ngen phot ding cin a Pasian minthanna ding a. Ok, tua zong good point. Point hoih mahmah hi maw. Sang khawng ah khat vei i thunget ding i maizum thei e, aina. Mi lak khawng ah, na thunget ciang ngaih cih khawng ah kigen thei ven maw. I gin buabua khawng ciang ah i maizum thei ina tua zong thupi veve. A gen nuam i om lai na. Tua leh ken, ai, gen nuam leh. Nekna dawnna bek ahi lo. khat le khat zong ki-itna lakah kilak thei Pasian minthanna. Tua hi ei. Okay. Paisa zat ni in maw, i dena ci dan in ah teaching dan tawh zong hi to ni in, preaching zong hong hi pianpian to zel in ci-in ah, tawm khat ken hong behlap ning in ah, hih lai mun san ah i lai i sim ciangin ah, tua ahih manin keimah cih ciangah hih Korintu pen, Korintu laikhak pen kua i at hiam cih leh Paul uh i at ahi ve, Paul i at maw. Keimah a cih, om nawn lo maw, hong thu kik le lo pak uh. Keimah a cih ciangin ah, Paul uh in ah keimah in, zia na tung maw, sorry. A tungah hong thu pak un la. Na sia mahmah sam ei, Khaino zong. A tungah. Okay. Tua ahih manin keimah cih ciangah Paul uh in ah keimah, Paul uh in ah amah le amah keimah cihna maw. Ka hong gen nop thu in na hihna khempeuh uh nekna dawnna. Bang hanga nekna dawnna ci sese hiam cih pen den ah Siam in zong a point khat hong gen khin maw. Lian Khai in zong tua dan nam khat mah maw, tegel a gen dan uh kizawi tawn pian se ve aw. Cih dan hi in ah, bang hangin Paul uh in ah nekna dawnna ci sese hiam cih pen hoih takah i ngaihsut kik ciangah a background zong tampi tak study kul kei in ah a tungah sim to lehang. Tua den ah pen a lian 10-na hi ven maw, Korintu masa a lian 10-na ci leng. A tung 23-na khawng pan sim lehang kitel ahi ve. Bang hanga nekna dawnna ci hiam cih leh tua teng simsuk lehang, Korintu pen, Korinth khua pen bang hiam cih leh Paul uh te le sawltakte in ah Pasian thu gen in ah Jerusalem pan a kipan in ah gam tampi tak hong piangthak in ah Roman Empire sunga khua tuamtuamte zong hong piangthak ziahziah in ah tuate lakah Korinth khua pen kihel ahi ve. Korinth cih pen nidang hun khat lai-a amau pen milim bia tam mahmah hi leh kilawm ahi ve, shrine ci-in ah tua milim biakna tau khawng, temple, tua milim biakbuk khawng, biakna tau tuamtuam tam mahmah leh kilawm ahi ve Korinth khua sungah maw, a pianthak ma vua, a pianthak khit ciangah zong om zihziah lai hi tuak ahi ve. Koici danin ah ngaihsun thei ding hiam cih leh Kawlgam ah bang pai lehang, gentehna Zangkong khawng, Manli khawngah Pasian thu a om zenzen hanga, city khawng, tattung tuamtuam khawng om ahi ve, pagoda maw. Tua dan khat in ah ngaihsun pak leng ci mai ni. Korinth khua zong biakna Khristian a om zenzen hanga tua biakna tau tuamtuam le dawi thoihna, dawi biakna tampi tak a na omna mun, tua mun in ah, tua mun hi in ah a neu 20 le bangzahna hiam cih leh, 28-na bangah sim lehang, 28-na hong sim ning maw, a neu Lai Siangtho na na ciapteh nop uh leh na pau le zong na na sim kawm un la. A neu 28-na ah hiah nong thu, hiah hong thu zong om in ah, ahi zongin mi khatpeuh in milim biakna sa hi, milim biakna sa. Milim biakna sa hi, hi lo. Milim biakna sa e, a sa. Meat. Maman lungdam veve tua, nong genpih maw. Lai Siangtho i sim ciang a tua dan e maw. A khel nono om thei hi. Tua ciangah hoih taka hong sianpiah nuam e. Milim, i Zo Lai Siangtho pen ken ka vei mahmahna tuate khawng e. Hi zong sa hi zong kici thei, sa hi zong kici thei in maw. Maman zong khial tuan lo, amah i Zo lai ah zong tampi tak i kisapna om veve ka cih nopna maw. Milim biakna sa. Milim biakna sa cih cianga, tua milim tau a a kikoih dawi, ei lam bangah hiah a neu lamten zong kei bang tam theih ban nawn keng, kei zong khangno mahmah lai ka hih cianga maw. Tam theih ban nawn keng in ah, hiang a upa zaw deuhten thei dia, khualam khawngah maw. Milim dawi thoihna khawng e. Tua dan hi ding ahi ve. Ei en bel tam muh ngei nawn khang in ah. Korin khua ah zong tua dan. Paul in ah ama i muhkhakna, ama i tuahkhakna pen a phisianna a tungah na om zihziah lel ahi ve. Tua hi-in ah Paul in a genna ahi zongin mi khat in maw, milim biakna sa hi hong cih leh, tua a hong gen pa, a hong gen mipa na khualna le nangma lungsim nopmawhna a om lohna dingin ne kei pah in. A khiatna pen bang hiam cih leh tua sung sim lehang, Korintu khua sungah milim, tu-in i bang tawh genteh leng kitel ding hiam cih leh, Kawlgam khawngah pen zi khawng pai lehang, Kawlpi ciangciang, Manli, Zangkong lam, tua lam, Kawlgam lam deuh ah zi a pai ngei teng khut hong lam sin ua le, zi sung a pai ngei teng. E, tam sia le. Ken hi a neu lamte bang. Sangsang sung pai ngei maw? But anyway, tua hi-in ah, tua lai mun san ah, tua Kawlpi khawng, Zangkong, Manli khawngah bang om hiam cih leh, tua bazar mate hi, zi sungpi khawngah pai lehang, a khu viauviau na mu ngei un ah, a mui dai ci-in ah, a khu viauviau khawngah ahisak e. Amau pen sa khawng, khauhsuai khawng bang deihtaka khawng nuam lua ahih cianga, a khauhsuai tungah tua a mui daite pen phutsak in ah khusak viauviau ahi ve maw. Bang kiasuk hiam, bang kiato hiam, en bang thei nawn, ne in ah limsa mahmah lai maw. Tua hi-in ah, tua Kawlgam lam khawngah pen bang hiam cih leh, amau a diakdiak in ah Kawlte pawlkhat in bang pen zi a kihon ma-ah a mui dai khawng vak in ah thu ngen ahi ve, na mu ngei un ah. Thu ngen in ah tua pen a Pasian tungah a sa teng a na ap ahi ve, a khot theih nadinga. A khauhsuai teng ci mai ni ei, a sa teng, a van neih teng. Tua dan dinmun tawh bang hi a ngaihsun kak leng pen kitel mahmah ding ahi ve. Korintu khua zong den a cih dan a dawi thoihna, tua cianga milim biakna khawng tam mahmah ahih cianga, a zi sung uah van a zuak cianga, a diakdiak in ah hiah a gennopna, sa khawng a zuak cianga, tua milim tungah ap in ah, a apna sate pen hiah milim biakna sa na ci dan hi tuak ahi ve. Korintu sung, Korintu khua maw, milim biakna sa. Sia Hang Kam in bel khatvei hiang pai lai ang gen ngei in ah, Kawlgam lamah hi tuak ahi ve. Amah Kawl lam khawngah tua singkung lianpipi nuai khawngah tau khawng kibawl in ah, milim kipia in ah, singgah bang a limci ei zawh, ei lei zawh loh pak ding khawng pen kikoih zihziah hi ve, nahtang khawng. Hi in ah aman a genna pen, lawmte, tua dan a na koih zel uh ahih cianga kei zong ka kheltat mahmah lai ci-in ah, aman a nung pan a buksan in ah, a lawmte biakpiakna piak khit cianga aman va pai in va ne zel dan hi tuak ahi ve. Sia Hang Kam gen ka zak ngei maw. Cih dan nam dan in ah ngaihsun leng kitel inteh, hih Lai Siangtho tang pen maw. Hi in ah milim biakna sa, milim tunga a ap uh sa pen nek ding pawlkhat in ci. Pawlkhat in ah, milim sa ahih ciangin ah, milim biakna sa ahih ciangin ah ne lo ding ci-in pawlkhat in ah ci in ah, Korintu khuate zong a kinial ngeingai laitaka Paul in ah hih lai na na at khat hih dan hi tuak ahi ve, na telsiam ta un ah. I telsiam hia? Tua banga pawlkhat in ah ne ding, pawlkhat in ah phamawh kei, ne lo ding, pawlkhat in ah ne hat ne leng upna neu si cia cih zah donga kitawng kisel in ah, a tawpna Paul in ah phisian chet lai hong khak in ah bang cih ding hong cihna lai hi zen ahi ve, i bulphuhna na telsiam na. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua pen a background. Tua ahih manin ah Paul le thu um mite in tel mahmah hi ve. Lai Siangtho sungah pen Jesu hangin ah na khempeuh siangtho. Sikan le bangci ding hi a, sikan hi lo in ah, thukham cih bang om nawn lo in ah, hehpihna hun ahih ciangin ah, an le tui cih pen siangtho hi cih pen Paul le Korintu pawlpite in zong tel in ah, pawlkhatte bang nak tel lua ahih ciangah ka laisai. Bangbang sa ahi zongin ah nek ding hi, ei tawh kisai kha lo, i ut bangbanga ne ding ci-a deihtaka kitobawl. Pawlkhat leuleu ciangin ah hi lo e, ne lo ding cih. Tua teng tawh a kinialnial laitak un ah pawlkhatte bangin ah a neu 29na sim ni maw, a neu 29na hong thusak le. I sim dia. Nangma lungsim nuam lo ding cihna hi lo in. A cihnopna na khawl lo hiang sian pian ning hi ciang lian. Nangma lungsim nuam lo ding cihna hi lo in, Paul in ah, den ah, sate pen ne ning, ne ding, ne ding phamawh lo hi. Nekna dawnna ten phamawh lo hi. Pasian sungah Jesu i hehpihna hangin ah suahtakna kingah hi ci-a ne ding a ci pawlte a phisianna hi ve, na tel uh na. I telsiam na. Nangma lungsim nuam lo ding cihna, tua nek ding cihna, nek lo ding cihna pen nangma lungsim nuam lo ding cihna hi loin, a hong genpa lungsim nuam lo ding ahih manin. A cihnopna pen bang hiam cih leh, inn khatah upna a neu lai pawlkhat ci ni maw, a piangthak cilte khat in ah an neng sam ding, nautuang bang ci ni. Nautuang in ah an neng sam ding in ah, kei pai ding, an khawng hong lui ding in ah, tua ciangah nautuang in ah tua sa hong lui pen, amah ka khualna a, tua sa hong lui pen ken gentehna in ah, hih sa bang sa hiam ci-a dong ding in ah, biakna tau a dawithoihna a ci mai ni maw, biakna tau a kilui a ki-ap sa hi. Hong cihna pen amah ka khualna hanga ken pen ka nek loh ding hi a cihnopna hi ve, Paul in na telsiam un ah. Bang hang hiam cih leh ken ne tentan leng pen amah puk ding ahih cianga, a upna neu lai ahih cianga, amah pen a piangthak cil ahih cianga. Paul in zong tua teng a phisian thapai, phisian thapai in ah a tawpna, tua 28, 23na pan simsuk lehang, 28, 29, a tawpna den ah i thubulphuh, a neu 31na, tua dong hong tungsuk ang phisian hi zen ahi ve. I telsiam na, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua mah in ah, hiah Paul in bang ci hiam cih leh, nangma lungsim nuam lo ding cihna hi loin, a hong genpa lungsim, a hong genpa cih cianga, den a i cih mah bang, nautuang bang gentehna in ah, amah pen a piangthak cil, a lai, hih sa pen, ua dawi biakna a, a kilui ngeisa bang dia Khristian khat in ne a hiam cih hong mawhsak ding, a upna neu lai mi khat a om zenzen leh, ken ka nek loh ding pen kei tavuan ahi ve. I telsiam na. Tua ciang simsuk lai ni maw. Hong gen lungsim nuam lo ding ahih manin na ne kei in, a ci ka hi hi, Paul in a gen maw. Mi pawlkhat in, bang hangin kei gamtat nading mite ngaihsutna in hong khaktan thei ding ahi hiam ci leuleu ahi ve. Tua dan ah Paul in ah a thu a hilh cianga pawlkhat leuleu cin, Paul i gen na mang nuam lo in ah, bang hanga mite i ngaihsutna le mite in hoih hi hoih lo hi, tua tengah piang hi cih hong genna hangin ah, kei hong kantat ci ni maw, kei hong khaktan thei ding ahi hiam ci-a a nat leh dawn kikna Paul in a at ahi ve, na telsiam un ah. Kha veng sim kik ning maw. Tua nuai-ah a gual, khat nih thumna ah mi pawlkhat in, bang hangin kei gamtatna ding mite ngaihsutna, den a ka cih nautuang maw, nautuang ci mai, nautuang ngaihsutna in hong khaktan kei, mi pawlkhat in, bang hangin kei, tua gamtatna ding mite ngaihsutna in hong khaktan thei ding ahi hiam? Kei pen a suakta hi ing, bang hanga mi in hong khaktan zo ding hiam? A cih Paul uh a nial kikna uh hi zen ahi ve. I telsiam na. Hun pai zatzat in ah introduction bek hi pan zen ven maw. A yang giat le lang sa dektak maw. Hi in ah Paul in ah tua ne ding ne lo ding, member te na pawlkhat ne ding, pawlkhat ne lo ding a cihna khempeuh pen a na phisian sukna 28na le 29na kimu hi. Tua pen a background ci ni. 31na hong thu leuleu hehpihna tawh. Ok, sim leuleu ni. Tena i thubulphuh khat, nih, thum. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthanna dingin na hih un. Halleluiah. Tua hi ciah Paul in ah den a i cih mah bangin ah tua nekna dawnnate kinial suk kinial to, pawlkhat ten nek ding mah hi, pawlkhat ten nek loh ding hi ci-a na kinialnialna pana Paul in ah a tawpna ah conclusion, a tawpna, a tawpkhakna bang gen hiam cih leh, na ne zongin, na ne kei zongin ah, na nekna, na dawnna khempeuh ah Pasian minthanna dingin na hih zaw un cih pen hong genna na hi mawk hi ci-in ah, puaih masa in ah kong gen nuam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hei, hong dong leuleu na ngei, tu-in ah kei gen tam pian ta in ah. Nekna dawnna cih ciangin den a siam in puaih khat gen ahi ve. Bang khawng a pa lai tam maw nekna dawnna? Nekna dawnna bang hua pa lai tam? Nekna dawnna ci ciang an le tui zong hi na. Na tuamtuam a na kimang lo kham theih guih theihte zong nekna dawnna hi aw. Ai na. Pasian minthanna ding taktak ahih leh bangbang na ne zongin ah tua pen hong khuanpiu dan ahi ve. Ai ang kham theih guih theih i nekna hangin ah Pasian a minthang tam maw cih ngaihsut ding ahi leuleu ahi ve, telsiam na. Ai na. Nekna dawnna. Khel sa mahmah kai ve kei bang hi. Nekna dawnna ah Pasian minthangsak ding. Tuna nekna dawnna gen to lai dih ni. Buffet khong kipai ahi ve maw? Buffet khong kipai inah. Ahi ve, amah a sum pen kiciangtan inah. A hianga i nek dih pen kiciangtan lo ahi ve. Pawlkhat ten am inah, ai, kimet lo ding hi maw, neu neu kici pian ahi maw, kei zong a pai. A hianga i pumpi i hoihtaka a thuak zawh ding ciang zong nek ding kisa masa kai ve, ken thupi sa hi tua. Ai na. Tua zong nekna dawnna hi aw. I pumpi pen ei a hi lo inah, i nekna i dawnna tua tampipi ne inah, overweight gawp inah, i cidamna tua kituah nawn kei le zong tua pen nekna dawnna Pasian minthanna hi lo leuleu maw. Kham theih guih theih i zatzatnate khawng a om leh tuate pen kingaihsut huai cihna maw, nekna dawnna. Tua ciangin ah sim lai dih ni. Aw, mang zel ve mate. Ong thu suak tau le hi pen, ong thu suak aw. Ok. Nekna dawnna, ok. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, nekna dawnna bang pa lai, bang gen lai hi a? Nekna dawnna tua ma a, na hihna khempeuh uh ci lai hi ve. Nekna dawnna bek hi lo, hihna tuamtuam tenah, ya, Sia Joseph in gen ahi ve. I hihna. Hihna cih ciangah bang hong kihel ding hi a, leng gen kik vua leh. A? Koi leh ua, hihna gen kik sin ua leh. Bang dan hihna hi a? Kampauna. I pa le kampauna, tua ciang bang hihna? Practical taka gen ni maw, practical. I zat theih lian ding inah. I zat theih lian ding inah. Kei bang bel tua thupi sa takpi ngei maw, tua hawlna zong maw. Khat veivei, kei khat vei, Pa Khup Cin Khup te inn lam ka pai leh, a speed limit ding sanga ken hatsak zaw kha pian e maw. Kin bebu zel kai ciang. Hatsak pian inah, a ua, a lampi lian zaw deuh, a speed a hat zaw deuh, tua pana kawi phei khin inah, amau inn lutna, a kawina, a kawi ma, a tun ma deuh a kei, a kawi ding hi ta, tua ma bel hatsak pian kha e. A hianga, tua ma bel a siang bel sawh sam inah, a inn vengpa uh pen nin, tua nin bung pen a na sawn khia lian. Hi inah, a siang ka sawh hanga ken khiam zo pak nawn lo, hat pian aih cianga. A gei pen vil sa nawk, amah bel nawk kha sam lo, kinaih pian aih cianga maw. Lauhuai sa inah, ka nung ka let kik zen le a ut khempeuh hong lak ziahziah. Ka kingaihsut kik cianga, ka kingaihsut kik cianga, ka mawtaw hawl dan zong kisam a sa kai ve. Tena Sia Sang cih ken a thukim maw. Kei cianga, Paul inah a cihna bang hiam cih leh, nekna dawnna tua ang pai ma inah, i hihna khempeuh ci ahi ve. Mawtaw hawl dan mahmah nangawn. Tuna hih dena Sia Sang in a cih mah banga, i hawl dan. Stop sign khawng a zong a khawl kinei hong ci mawk inah ke. Sia Mang Muan Cing inah, na pa lam uh pen stop sign a khawl kinei inah, paisuak ci a. Tua dan zong om kawikawi. Kei zong tua dan, kei le kei zong tha a la ka hi maw, i vek a no bek hong ci lo. I hihna khempeuh ah, i mawtaw hawl dan na leng. Tua ciang inah, hihna bang khawng om lai ding ahi a, a tuamtuam om inteh maw. Paisuk zatzat mai ni inla, minute tawmkhat hong gen lai ning inah. Tua hihna khempeuh, tua ciangin ah sim lai le hang. Na hihna khempeuh uh nekna dawnna ahi zongin ah, a tawpna, a conclusion, a bulpi tungta i sim ni maw? Khatvei sim un, sim ni ka cih ciang sim un la hehpihna tawh. Na hihna khempeuh uh nekna dawnna ahi zongin, sim ni ei, Pasian minthanna ding na hi un. Tua pen Paul in den a ka cih kong phisian, a background kong gen suk gawp teng i a background a phisianna le nekna dawnna ne lo ding, ne a tungah simto leng a vek a kitel in cin. Tua khempeuh i a deihna bulpi pen Pasian minthanna dingin na hi un ci. Halleluiah. Tua i ve i bulphuh. 2017, 2018. Nekna dawnna ahi zongin ah, i hihna khempeuh ah Pasian minthan nading. Khristian a tawpna hong gen ning ei. Tapidaw i cih pen bang hiam cih leh, ei le ei kihawmsuahsakna hi den pian ahi ve. Ka ngaihsutsut cianga, kua nungzui i hiam cih leh Jesu i nungzui. Jesu zong pen amah le amah kihawmsuahsak in ah, amah le amah a hih theihna khempeuh nusia in ah sila banga hong pai e. Tua hi ciangah ei zong i nuntakna ah bang lo khat i nekna, bang lo khat i dawnna hangin ah i lawmte, upna lamah a neute zongin ah, upna lamah a picing khinsate a puk nading ahih leh hih loh ding a cihna hi ve Paul in ah. Tua hi ciah i gamtatna khempeuh, i kampaunate, tua teng khempeuh pen Pasian minthan nadingin ah hih ding ci-in ah Paul in a genna mah bangin ah eite zong i vekin ah khangnote zongin ah, diakdiak khangnote i bulpuai man aw. I hihna ah hih pen Pasian min a thang ai tam? Tulaitak ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Khristian pen biakinn sungah kitam mahmah in ah a pualam cianga Khristian kihi nawn pha lo tawh kibang zel e maw? I tapidaw nuntakna. Khristian pen biakinn sungah zong Khristian hi ding, khami mahmah ding, a pualamah zong khami mahmah ding cih pen ka lungsimah vei den hing. Khangnote zongin ah i vekin ah a zang siam ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kuaih khat, nih, thum hi in ah li le nga pen hong beisuk ziau in cin ah. Tua teng Paul in a gen khit ciangin ah a neu den ah a lian 10 sung bei in ah 11na a kipatna hong sim ning in ah. Tua tawh den a ci mahmah tawpna lam hi, ka ci mah bangin ah hong khup ding hi ta hi. Paul in ah a lian 10na beisuk in ah 11na hong pat ciangin ah, keimah in Khrist gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui ta un. Halleluiah. Makaite bang tu laitak hih bang deihtaka i let mahmah lai ding maw? Tuna len lo hong ci hi lo, zui lo hong ci hi lo. Paul in a bang na ci hiam cih leh, keimah mah in Khrist gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui un ci ahi ve. Do as I tell. Mangpau ah om hiam thei khang in ah, Kawlpau ah bel nga lo tulu ma lo ne, nga pio tulu lo a cihna khat om ahi ve. Mangten bel tamzat ngei khol kei mate a zang ngei na. A zang na tua dan proverb a nei uh na. Kei bang cian keng in ah, a hiang a Kawl lai, Kawl gam a bang bel kizang mahmah maw. Nga lo tulu ma lo ne ci ciang a, kei ka hih dan a hih kei o, kei hong etteh kei o, a kei kong gen dan a, nga pio tulu lo, kei kong gen dan a gamta o a ci ahi ve. Tuna Paul in ah bang ci hiam cih leh, tua dan a ci lo in ah, Paul in ah ka hih bangbang in ah gamta un ci mawk ahi ve. Halleluiah. Makaite zong tuna, makaite hong challenge pak ning ei, i bulphuh nai te maw. Biaksang bang ci ni. Hih tengah na makaih mi khempeuh kiangah, "Do as I do," na ci ngam dia? Hi pai ve. Hong dawng nai kei maw. Nautang zong ci ni. Makai. Ya, Sangpi zong. Pamuan Lian bel. Pamuan Lian bel pass kin maw. Sia Joseph zong pa lai maw. Ciang a kua teng, ya, Niang Tawng zong maw. Huailek zong, ei, Huailek, Huailek, kua mi a. Khut beng ta muak ne, Huai. Huailek zong, "Do as I do," a ci thei ding hi mawk ahi ve. A nasepna pan a haksa pipi hong tai tantan ahih ciang a maw. Hanciam. Bang ci e? Tumang tung a nasepna pana buaipih piang pai ahih cianga do as I do. Tua le makaite banginah hih lai mun sana i khangno khempeuh Paul inah ken Khazih ka zuih mah banginah ka nung hong zui un. Ka hih banga hong hih un. Do as I do. Kei hih bangbanga hong hih un i ci ngam lian tam cih pen thupi e. Makaite bek hi lo maw, na khawl vo tunah. Paul inah makaite bek a ci hi lo hi ve. Tapidaw thu-um mi khempeuh hih a mai gualate bang ci nei Sian Cingte pawl. Thu-um lote kiang khatah gentehna tulaitak na nasepna ci ni maw, Mangman bang na sem ziahziah ding hi ta maw. Ya siamte pawl, Sasante pawl Walmart a sem nai ua. Walmart a sem inah na customer te khawng uh diktak na hansan gawp nop hun uh a om na. Tuate khawngah mang ci ding ah deihtaka hansan gawp hun nuam tua zong om veve mihing hihna tua maw. Tua tengah nasep khoppih thu-um lote kiangah do as I do. Kei hih bangin ah hong gamta un, hong zui un i cing. Kei gamtat bangin ah na gamta un ci ni maw. Kei om bangin ah om un i ci ngam tam cih pen a tawpna Paul uh i hih tawh kisai a khupna tua thupi pen ahi ve. Ahi cianga i nuntakna ah ei le ei kihawmsuahsakna, Khazih lungsim bang, Khazih i nuntakna bangin ah Paul in a zuih mah banga, Paul in ah tua ka zuih mah bangin ah no zong hong hih un a cih pen thupi ahi ve. Tua pen i thubulphuh ahih manin ah i ngah ding bangci ding hi a, tua tawh hamphatna i ngah ding pen i deihna hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekin ah ding ni inla. I nuntaknate zong Topa'n hong puahpha nuam lai ahih manin ah tuni i sermon zakna tentan ci ni maw, teaching i kipiaknate guaksuah loh nadingin ah i vekin ah ki-apna zong nei ni maw. I vekin ah ahi thei leh mai-ah pai unla, na khempeuh i hihna bangkimah i nekna thawnna, worship team te zong pai, mai-ah pai unla, la khat sa ni maw. I hihna bangkimah Pasian minthan nading ahih nadingin ah i nuntaknate Topa'n hong bawlphat theih nadingin ah ki-apna nei ding hi hang maw. Tai tampi cih tawh ki-apna nei ni maw. Maingalna ka masuan ding khutsin bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauhna, liatna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntak Sawltak 12 tawh kipan inah leitung na lumlet uh hi. Tuni inah eite ki-et ciang inah mi 12 sang inah kitamzaw hi. Pasian inah hong zang nuam peuh leh, sawltakte zat bangin hong zang nuam peuh leh, ei teng hong zang leh zong pawlpi bek tham lo inah Nashville khua sungah leitung a lumlet ding Topa in inah hong zang thei lua hi cih pen ka lungsimah hong nosuah inah hong phawksak nuam ing. Tua mah inah i nuntaknate deihtak inah Pasian i deih bang inah i nuntaknate kikhel inah, ki-ap inah, hanciam inah, deihtak kalsuan lehang ei teng mahmah inah mi khat mi nih ta lawh inah Pasian i gupna bucing le i nuntakna mahmah tawh lak lehang bangzah na inah Pasian minthang baih ding cih pen i ngaihsut kawm inah ki-apna nei ni maw. I vek inah Topa hong zangin, Topa hong zangin, ka nuntakna kuamah inah ci inah i nuntaknate ko. Oh, halleluiah. Topa, keimah mah hong zangin, keimah mah hong puahpha in. Oh, halleluiah, amen. Oh, keimah mah Topa, deihna bang inah Topa, hong sek inla Topa. Oh, Topa aw, mite a ding inah etteh tak cin, mite a ding inah, oh, ka nuntakna ding, oh, pawl inah Topa, halleluiah. Ka hihnate Topa, mite a ci inah Topa, aw, nekna zawhte ah, gamtatna le Topa luhennate ah hong puahpha inla Topa, mi tampi takte i Topa, Topa, a khel sau in Topa. Topa, tuni na kammalte nong pulaksak a, hih kammalte ka nuntaknate uah zungkha inah, thuklut inah, gahphate kah inah, hong pokhia inah, mi tampi takte i nek theih ding inah thupha hong piaksak inla, hih lai mun sanah a za ngai khempeuh i zong inah mailam ka nuntaknate uh sepna bawlna, nekna dawnna, ka hihna khempeuh uh na min a than nading inah ka nuntaknate hong puahpha inla, hong bawlhoih inla, hong zangto zel in ci inah nong piaksa thuphate le nong ompihnate, hun kipatna a laizang a tawpna dong nong ompihnate zong lungdam ko kawm inah Nazareth khuami Jesu Khrist na min tawh thu in kong ki-ap uh hi. Amen.